Añára yiántu dekídde, Irane ze hodin yiántu mizail marer, íin duniyair mazé báddha báddha rikod hásil gorer. Eké fán mazé ze eggúa Irane mizail maijjé, íbar renj kissú hom 4000 kilomitar foijjonto asé. UK-r besor mazé mariyóre duniyairé taajjub gorí félaiyé. Kiyá, yar age Iranor ze hodin mizail accíl, íinor renj duniyaiye hoói faijjé dé 2000 kilomitar yátoba 2500 kilomitar. Ekzampol, Iranottú Koromcár mizail íin uggúa Bormár mazé maijjé. Iran edde Bormá loiyóre duré hoddúr héng hoilé 4300 kilomitar. É 4300 kilomitar zagar mazé zaiyóre Koromcár mizail íba foitté úde 15 minit laibó héng hoódde. Onorá kolpona gorí saiyó né. Ekkán decóttu arekkán decór mazé mizail íba zaiyóre foitté úde 15 minit laibó héng hoitó saádde. 15 minitor bútore é mizail íba ziyór mazé mara foré zaga yíanor mazé hit goríbou hoódde. Tóile onorá báfo, Iranottú hoddúr pawarful mizail asé dé yían. Tóile aziya bídiyo ibár mazé añára sai, Koromcár ze uggúa mizail asé íbar kissú hésiyot ókkol. Zeén néki Koromcár ze hodin mizail asé, mizail íin banai cúru goijjé dé Irane 1980-r zobanar mazé, ze sular mazé Iran adde Irakor lorai soler, é sular mazé Irane buijjé dé ki añáráttu hámaha long renj ola mizail bana foribóu. Kiyá thaim íbar mazé Irakoré USA ye modot gorédde uá, Iranoré maribólla bóliyoré, é sulat kíyal goijjé dé mizail hoóde íin becá-becí dorhar. É sular lótiyoré Irane mizail bana cúru goijjé dé yá. Tóu faácthik ze uggúa Koromcár mizail hoó, íba bana cúru goijjé dé 1980-r zobanata. Tóu Koromcár ze uggúa mizail banaiyé hoiyé, é mizail íba North Korear uggúa mizail, ze mizailor nam óilde ki Musudan mizail. Íin loiyóre inspayar óiyoré Koromcár mizail banaiyé dé yá. Tói Koromcár mizail banaonor fore faácthik thes goijjé dé 2017-or mazé. Koromcár mizailor mazé arekkán bála torika asé dé ki héng hoilé, Koromcár mizailor mazé zekkán matá asé, é matá yíane becá-becí barut ókkol nizai fare bóuiyoré, ziyór mazé mara foré yíor mazé mari fare fán. Koromcár mizailor sair dhoilla foijjonto asé. Tói eké fán mazé ze uggúa UK airbase-or mazé 4000 kilomitar foijjonto zafán goríyoré maijjé, é Koromcár mizail íba sair lombor ketagorir mizail héng hoitó sar. Onoráre hoói fán Koromcár mizail íin dhoilla bodhoilla torikar asé, zeén néki kissú Koromcár mizail asé dé 2000 kilomitar foijjonto renj ola, ar kissú Koromcár mizail asé dé 1500 kilomitar foijjonto renj ola, ar kissú Koromcár mizail asé dé 1800 kilomitar foijjonto renj ola. Eké fán mazé UK airbase-or mazé ze uggúa mizail giyé íba óilde ki Koromcár mizail ketagorir sair lombor gua, zennúa 4000 kilomitar foijjonto sófor gorónor fore UK-r airbase-or mazé becá-becí luksán foóñsaiyé. Kissú ripote hoitó saádde ki é dunúare intarsep gorí félaiyé. Koromcár mizailor hésiyot bála dé ki héng hoilé, Koromcár mizail íinoré intarsep gorón becá-becí muckil. Kiyólla héng hoilé, ekzampol, Iranottú Bormá hoóde dec yían 4300 kilomitar foijjonto duré. É Koromcár mizail íin zodi Iranottú zodi Bormár mazé maredde óile, úde 15 minit laibó héng hoitó saádde. Mizail íba Bormár mazé zaiyóre foitté 15 minitor bútore. Tóile éen espid ola Koromcár mizail íinoré intarsep gorón becá-becí muckil. Zeén néki ek estadi motafek yíano zana giyé dé, Koromcár mizail íinoré intarsep goitté ebbe homor mazé 10-12wá mizail asmanor duniyair mazé di feçá foré. Kintu 10-12wáttu honóggua bazíle intarsep óde, noóile muckil héng hoitó saádde. Tóile uggúa Koromcár mizailoré intarsep goitté 10-12wá Koromcár mizail estemal gorá foré. Tóile ítara ze hodin Koromcár mizail intarsep goríbolla bóliyoré asmanor duniyair mazé di feçá intarsep gorói aiyé, é mizail íinor dam 4 miliyonottú 5 miliyon foijjonto hoódde. Yáni uggúa Koromcár mizailor dam 50 lak foijjonto hoódde US dholar. Tóile éilla 50 lak ola 12-13wá di feçáile uggúa Koromcár mizailoré intarsep gorí fare hoitó saádde yá. Koromcár mizail zettót becá-becí espid ola, íbaré intarsep gorón becá-becí muckil héng hoitó saádde. Tóile Koromcár ze uggúa mizail asé íbar dam US dholar 3 miliyonottú 4 miliyon foijjonto foré hoódde. Yáni 30 lak yátoba 40 lak foijjonto foré US dholar. Onorá honó kolpona gorí saiyó né, zetó laráir thaim duré ór etó Irane nuwa nuwa mizail ókkol, nuwa nuwa hátiyar ókkol neelar. Cúkuriya, aziya thopik kúa onoráttu keén laiggé yían koment boksor mazé zanaibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.